Ер ханзар хий да. Ер. А дехьа доаллар зангал хий да. Ханзари зангари да ер ши хий. А наха хьакъ мел доагӀар доккха хий да, зангал хий да, да, хьакъ мел доагӀар. Да, хьа дукха мес да, дукха да мес. Зангал хий. Зангал хий да. Аха. Эс дукха хий да, бакъда, хьа да, кӀоарга хий. Эс зангал да, ер сангал да. Ер сангал да, ер. Да. Ер мелочи, да, кира. Сангал да. Сангал. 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 Хьажал, ер ваннаш хинна йола. Мелочи, да, кира лазар да, цар мелар да ер. Кира лазар да. Кира лазар да, цар мелар. Вешта, да, экзема, да, лазар да, на, да, ер. Экзема. Цун из чу хулаш, нах охун, из ладар я. Я хьам. Дар доал яхар, уж нах кхохье да. Кожаный, а, да? А, кожа. Им сун бата. Дар доал. Аха. Ничего.